Dduw sydd yn un, a greodd y byd a bywyd yn amrywiaeth gyfoethog, yn rywogaethau a rhywiau, yn genhedloedd a hiliau, yn ieithoedd a diwylliannau, yn grefyddau a thraddodiadau, a'r cyfan mewn undod cyflawn. Dduw a ddaeth atom yn Iesu, i ddwyn y byd i undod yn ddo'i hun. Dduw a'n galwodd ninnau i fyw mewn undod. Diolch am y cyfle mae'r wythnos weddi am Undeb Cristnogol yn ei gynnig i ddod ynghyd i adnabod ac addoli Iesu a darganfod gyda'n gilydd gyfoeth yr undod sydd gennym ynddo ef. Cyffeswn fod ein hamrywiaeth gyfoethog yn aml yn troi'n rhaniadau dinistriol sy'n cuddio o oleuni, yn cyfyngu ar dygariad ac yn atal eraill rhag dod o hyd i'r ffordd at Iesu. Maddau i ni ac arwain ni gofleidio o'r newydd yr undod sydd yn ein clymu'n dyn, a gwna ni'n gyfryngau i wireddu dy ddehead ar gyfer y greadigaeth. Byddai di'r cymundeb a rannwn yn ystod yr wythnos hon a'n ysbrydoli i ymrwymiad newydd i'n gilydd, i ddiogelu'r gwanaf a'r mwyaf bregus, i fynd i'r afael ac effeithiau'r pandemig a gweithio i ddileu pob anghyfiawnder. Dduw sydd yn un, gwyddom mae undod sydd wrth fodd dy galon. Arwain ni i adeiladu ar dy undod di, a sicrhau dyfodol lle gall pawb fyw'n gytun a phrofi bywyd, heddwch, cyfiawnder a chariad. Yn enw Iesu. Amen.